Shalom. Selamat hari Minggu madi kita salukna. Ala nang masuk ma parhaladun huriata rimma hita jongjong. Hundul Mahamuna. Mate Donion. Mate. Halo. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, sai unang paila au, asa unang marsurak-surak akka musuku midaau. Dang tahe tagamon tarurak manang ise sian akka namakaposiho. Ale Jahoba, sai pabotohom matuau akka dalammu, jala ajarhon tuau akka bogasmu. Sadarioma
roh Tuhani manopot jorona. Beta tasobama ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano, inorhon ni asin ni rohamdo, ubahen sahat hami tu taon huria na ibaruon, lehom matu huriam todim na badiai, dohot hamalon siakko, asalam rarat jala gadda harajomu, di tonga-tonga ni hamion. Say leho mahiras ni rohatu na posom, makatahon hatam, asalam denggan huriam, marhite siani. Pargogoy mahami mangoloyho di bagasan haporseon na toktong, asa manahan hami, saat ro di ujung na, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik na parjolo sahat patik paupaton. Patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bayanomu debatam. Patik paduahon dang jadi gana omu jala dang jadi sumanomu manak aha na di banua gijang dohut na di banua tongon ro dina bagasan aek na di toru ni tano yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang go suture dalanna ay hona humna dosugut akan namar yang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa siulamu alai anggo ari papitoni ari paradian na jioba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahamu ro diisi ni hutan ni halak pe nama kebati hutam ay dina onom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papitoni di bahini do ubahen na di pasu-pasu debata jahoba ari paredan nai
jala diperbadiai. Atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Di bagasan uduk dohot seret ni roha, tatopoti ma dosata, diadopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala ama para si roha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati, tumadikon dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham, alani i ubahen hupangido hami, sai sudah timatoru-torum asa unang mangonohi habebe tuhami, sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasasaan ni dosa. Songonoddo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau,
Hamu akan naloja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat ahmu ma augaku tuhamu. Guru hon hamu mas yanau. Aina labok doau jalana serep maroha. Hasa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok do augaku jalan yang do dohot na hupa parsonon. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tani debata turpuk epistel di minggu tasadarion ima natar surat di panurirang ni Jeremia biddu tolu puluh tulu ayat 14 sahat rodi ayat 16. Jeremia tolu puluh tolu ayat 14 sahat ayat 16. Tajahama marsoren-soren. Idama narodo akka arisogut ninna Jahoba. Auma pasitok kondisi hata na denggani naung hupar baga-bagai taringot tu pinopar ni Israel dohot taringot tu pinopar ni Juda. Rapta jahama ayat 10. Di aka ari ima dapotan tua Juda jala marsonang-sonang isini Jerusalem maringanan. Jala oddo guarna dohonon ya halak Jahoba pepitoratta. Ima sahatna martua do akan atau mangihon hatani debata jala ngupepsa. Amin. Tabege makur.
Tahatidakon ma haporseoktai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portebion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na nitubuhon ni si Maria na gabe-gabean serto di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana diau pirnar silang na tuat tu banua toru dong ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai sudosani disima ibana mul no mate au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia uria hatopani halak Kristen akan na badia dohot dihasasaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogot dagingnya halak na mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Warta Jemaat HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu Advent pertama tanggal 28 November 2021. Pertama, nama minggu. Pada hari ini, Minggu tanggal 28 November 2021 adalah Minggu Advent pertama. Topik minggu ini, menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan. Yang kedua, jemaat baru. Telah diterima menjadi jemaat HKBP Pondok Bambu, saudari tersayang Boru Situmorang, jemaat Naposo, yang pindah dari HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, Distrik 14 Tebing Tinggi, Sumatera Utara, menjadi tanggungan keluarga Bapak Jisman Lubis, Situa Boru Pandiangan. Alamat keluarga, Jalan SMP 135, nomor B4, RT 12, RW 07, Jemaat Sektor 3, WIK 11. Yang ketiga, ibadah minggu. Pada hari ini, Minggu tanggal 28 November 2021, ibadah minggu diadakan 2 kali, yaitu pukul 7 WIB khusus untuk jemaat lansia dan ibadah minggu pukul 9 WIB untuk ibadah umum. Yang keempat, pentahbisan calon sintua. Hari ini, Minggu tanggal 28 November 2021, pada ibadah pukul 9 WIB akan dilaksanakan pentahbisan 3 orang calon sintua, yaitu 1. Calon sintua Jagar Pangondian Siregar yang melayani di Sektor 4 WIK 13. Yang kedua, calon sintua Julfitri Pakpahan yang melayani di Sektor 3 WIK 12. Yang ketiga, calon sintua Muaralista Boru Sirait yang melayani di Sektor 3 WIK 11. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat melayani. Tuhan Yesus memberkati, memberikan kekuatan dan hikmat dalam setiap pelayanannya. Yang kelima, Dewan Diakonia. Sesuai dengan program Dewan Diakonia,
Seksi Sosial HKBP Pondok Bambu tahun 2021, yaitu akan memberikan ulos kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu yang sudah berumur 70 tahun ke atas sebagai rasa ucapan syukur atau sipalas roha bagi mereka. Adapun pemberian atau pelaksanaannya akan dimulai dari tanggal 5, tanggal 12, tanggal 19, dan tanggal 26 Desember 2021 pada ibadah minggu. Dan diminta kepada nama-nama penerima ulos supaya hadir ke gereja sesuai dengan jadwal yang telah ditentukan. Daftar jemaat penerima ulos dapat dilihat pada lampiran warta jemaat ini. Yang keenam, pelayanan baptisan kudus. Sesuai dengan program gereja kita, pada hari Minggu tanggal 5 Desember 2021 akan dilaksanakan pelayanan baptisan kudus bagi orang tua yang ingin anaknya dibaptis supaya mendaftar ke Situa Wik-nya masing-masing atau dapat langsung ke sekretariat gereja paling lambat pada hari Kamis tanggal 2 Desember 2021 pukul 17 WIB sekaligus mengikuti katehisasi baptisan dengan membawa fotokopi akte lahir. Yang ketujuh, Panitia Pesta Gotilon Natal 2021 dan Tahun Baru 2022. A. Pada hari ini, Minggu tanggal 28 November 2021, pada ibadah pukul 7 WIB, setelah selesai pembacaan warta jemaat, Panitia Pesta Gotilon Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 telah menyampaikan kata sambutan secara virtual. B. Pada hari ini, Minggu tanggal 28 November 2021 akan dilaksanakan nobar family movie yang berjudul Koda. Diminta kepada seluruh keluarga jemaat HKBP Pondok Bambu supaya bersama-sama menonton film tersebut di rumah masing-masing, dimulai dari pukul 19 WIB sampai dengan pukul 21 WIB. Meeting ID 81746550332, Paskut Koda. C. Jadwal rekaman KOR di gereja pada hari Sabtu tanggal 4 Desember 2021. 1. KOR AMA pukul 11 WIB sampai pukul 12 WIB. KOR Sending pukul 12 WIB sampai dengan pukul 13 WIB. KOR NMC pukul 14 WIB sampai pukul 15 WIB. Yang kedelapan, rapat huria. Pada hari Minggu, tanggal 12 Desember 2021, setelah selesai ibadah minggu, akan dilaksanakan rapat huria untuk membahas program kerja dan anggaran HKBP Pondok Bambu tahun 2022. Yang kesembilan, himbauan pelean bulanan. Berhubung karena sudah mendekati akhir tahun 2021, maka diminta kepada seluruh jemaat supaya memberikan persembahan bulanan melalui Situa Wik-nya masing-masing atau dapat langsung diserahkan ke kantor sekretariat gereja atau dapat ditransfer ke rekening gereja HKBP Pondok Bambu. Yang ke-10, ucapan terima kasih.
Majelis dan Jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan terima kasih kepada NN Jemaat HKBP Pondok Bambu yang telah menyumbangkan satu karpet ukuran 2,5 kali 1,5 meter yang dipakai di lantai altar gereja. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati keluarga. 11. Jemaat yang sakit. 1. Ibu Nyonya Eli Simajuntak Boru Hutapea sudah kembali ke rumah setelah beberapa hari dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara. 2. Ibu Nyonya Pipi Tambunan Boru Pangaribuan sudah kembali ke rumah setelah beberapa hari dirawat di Rumah Sakit Medistra. 3. Bapak B. Simatupang sudah kembali ke rumah setelah beberapa hari dirawat di Rumah Sakit Cikini. Yang keempat, Ibu Nyonya Marsinta Siahaan Boru Siregar sedang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Mohon doa jemaat untuk kesembuhan mereka. 12. Keuangan. 1. Persembahan untuk Huria 33.725.098 rupiah. Persembahan untuk pusat 1.943.250 rupiah. Persembahan untuk DSH 2.704.000 rupiah. Persembahan untuk panitia pesta Natal 15.034.592 rupiah. Jumlah seluruhnya 53.406.940 rupiah. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan dan persembahan tersebut menjadi kemuliaan bagi namanya. Arede Huria Uhud Papungu Pelean. Jono doa
ini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna, lasungonima pasahatun nami tabi tuhamu akama nami, dohot ina nami anakun nami nama dohoti ibadah di tengah-tengah ni bagas nabi, ala tapatupa ibadah marhite live streaming, upasahat tamima tu tengah-tengah ta horasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturpukon di tengah-tengah ni mingguta di minggu Advent parjulu, imana tersurat di sada Tesalonik bidutolu mamuka maisian ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu. Sada Tesalonik bidutolu mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 10 tolu. Ta payuti hutma songonon ma padokna disi. Ai ha moleatio dia ma terlehon hami tu debata. Balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilalahami di jolo ni debata nami marningot hamu borngin dohot arian lobi sumurung do tangyang nami asa anggiat idaun nami bohimuna laos patikoson nami iya dong dope hahurangan ni hapor siaw muna alai debata amata sadiri dohot Tuhata Yesus Kristus ma pabuluson lakanami Tuhamu alai digohi jalalam ditabai Tuhanima haholongon ni rohamuna samahamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami dihamu laho patuguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiaon di jolo ni debata mata dinarui Tuhata Yesus rap dohot saluhut akka na badiana ido iyanggo sahatna amu akadongan na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus parjolo sahali hupasahat hamima tu tongat-tongata selamat tahun baru parhuriaun ma dihita saluhutna. Laos padua halihon ma selamat Advent ma dihita saluhutna. Laos di tonga-tonga ni mingguta sadarion di minggu Advent parjolo nagabe topik ni mingguta ima manomu-nomu haroro ni Tuhani di bagasan habadiaun menyambut kedatangan Tuhan di dalam kekudusan. Buhado hita di minggu Advent parjoluon laho manomu-nomu haroro ni Tuhani asa tahangoluhoni laos marhitei mahamu akadongan na hinaholongan di pasahat tu hita di bagasan bason. Bagaimana kita menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan. Na parjolo sahali di suarahon hatan debatado tutungat-tungat tadi bagasan bason. Lasni rohani parbarita naulii maradopon huriai. Kegembiraan daripada Paulus sendiri terhadap jemaat yang dia kasihi. Ada kerinduan dalam hidup Paulus untuk menemui jemaat Tesalonika, tetapi belum ada waktunya, belum ada kesempatannya ketika ada kerinduan daripada Paulus sendiri untuk berjumpa dengan jemaat Tesalonik.
Tetapi kalau kita baca bagaimana kerinduan daripada Paulus itu, Paulus menyuruh Timoteus. Kalau kita baca dalam ayat yang kedua, setelah Timoteus kembali dari Tesalonik, dia berjumpa dengan Paulus di Athena kalau kita baca dalam ayat yang pertama. Timoteus menceritakan kepada Paulus bagaimana iman kepercayaan jemaat Tesalonika. Dia menceritakan kebaikan daripada jemaat Tesalonika. Bukan itu saja, Timoteus juga menceritakan kepada Paulus bagaimana kasih daripada jemaat itu sendiri. Itu yang kita baca dalam ayat yang ke-6 sampai ayat yang ke-7. Ada rasa sukacita dalam hidup Paulus ketika Paulus mendengar cerita daripada Timoteus sendiri tentang iman, kepercayaan, dan kasih daripada jemaat Tesalonika. Melalui itulah Paulus kembali mengirim suratnya. Inilah yang menjadi khotbah bagi kita pada saat ini. Marlas ni rohado si Paulus marnida huria Tesalonik siala haporsiaun nasida natugu siala holong ni rohanasida napolin nang piraga maka hapursuhon naniay nasida. Ketika itulah Paulus mengucapkan syukur kepada Tuhan. Alani barita nadinggan siat tonga-tongani huria Tesalonik alani parsihohoton nasida dihapursiaun nasida. Kalaupun banyak ancaman-ancaman yang harus dihadapi mereka, kalaupun ada tekanan-tekanan yang selalu diperhadapkan kepada mereka, tetapi iman mereka tidak surut. Tetapi iman mereka semakin kuat, semakin tangguh. Dan itulah ucapan syukur daripada Paulus kepada Tuhan. Mungkin yang mau saya sampaikan melalui firman Tuhan kepada kita pada Minggu Advent pertama ini. Sugari ro oputta nomensen natau guari apostel ni halak batak. Tutong-atongani huriat tahun. Las doruhani apostel nomensen natau guari apostel bataki. Surau do las rohana sugari mangolu dope oputta nomensen apostel ni halak batak napasahatun barita nauli tutong-atongani huriatta hakaibe podok bambuon tagamuddo las rohani oputta nomenseni. Perenungan maradihi tadi bagasono bason. Apakah nomensen itu ketika kita anggap hidup dan datang ke gereja kita ini, apakah dia bersuka cita melihat keadaan kita, situasi kita, keimanan kita, kepercayaan kita, kasih kita? Apakah nomensen masih bersuka cita? Madok mauliate do nomensen tu debata dina takas di paidai bana di pai huti bana huriatta alani hapur seauta dohot alani holong ni rohatta manang namarsak do sinomensen. Itu yang menjadi perenungan bagi kita. Hita doa kamanginang doambui takas lahu mangalusi. Demikian juga bagi anak-anak kami naposo bulung.
Ketika nomensen datang ke tengah-tengah gereja kita, kita anggap dia hidup. Apakah dia bersuka cita karena iman kita, karena kepercayaan kita, karena kasih kita? Natakasta biginakin Paulus bersuka cita. Marlas ni roha do makatidakon hapor siaon ni Huria Tesalonik. Dia bersyukur kepada Tuhan. Marlas ni roha mabigi barita taringot Huria Tesalonik. Sungoni manian di tengah-tengah ni Huriata. Laos tapatubuhon hamoliateon ni rohatta. Alania kaparsaurat tanarosu, alani hapor siaut tanatogu. Gabe markorhon las ni rohai, dia kana ubegesa. Makorhon las ni rohai dia kana humaliang. Laos na paduahon ma bohado asa bui masai. Ima perenungan na paduahon dihita di minggu-minggu at penon. Di namanagam hita di haroro ni Tuhani. Wado asa toguha por seyauta. Buhado asa hot holong ni rohai mian di tengah-tengah ni huriaun. Didok napa duahon marhabadiaun mahita di juluni di mata. Marhiti haprosiaun na tugu nang holong ni roha. Nang pe madok mauliati apostol Paulus taringot Huria Tesalonik. Jalanang pelas rohana marni dan nasida totongdo didok nakin ditangiyakon apostol Paulus nasida arian dohot borngin. Paulus tidak pernah lupa, selalu mendoakan keadaan jemaat Tesalonika. Baik itu malam, baik itu siang. Dan dia sangat rindu. Aduh manian partikian. Ikut takas nasida masih paidan. Masih paida bohi. Tujuannya apostol Paulus asa bohi nasida takas masih paida bohi. Atik tungadong akan hurang di tengah-tengah ni huriai. Atik tungadong na hurang hapor siaun nasida. Mulut aja hanakin dia sapului. Asa dipatikos apostol Paulus alai ala dangadong kesempatan alani situasi boy mara dohonot tamangate selama 2 tahunon hurang lobi masih holdo hita asa pajupang niat terus. Alai alani pandemi COVID-19 siaun dang boy hita masih tabian mungkin ra alani sihol ni roham apostol Paulus juga diberingi bana ruasi mamitor di hauli mana do ala songonima parsihohoton ni huriai parsirangguton nasida taringot tu hatani debata taringot tu panidangion nasida. Sama dengan kita pada saat ini, kita rindu saling bertemu. Tetapi karena keadaan COVID-19, tetapi itulah hasil daripada doa daripada Paulus sendiri. Lausido nang marhiti katangiang tadi bagasono bason. Sailam tudau nama holang sian hita COVID-19 siau nang tujulan niarion. Ditangiakon apostolido asa ditabai holong ni rohani huriai. Nang pedohonon nunga dipapuji-puji apostol Paulus taringot tu huriai. Nang penang dipapuji-puji apostol Paulus taringot tu holong nasida sada do tujuan ni tangiang na asa marhaba diaun nasida dijolo ni debata. Asa marhaba diaun nasida dijolo ni debata.
Demikian juga ibu bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih dalam situasi Advent ini, mari kita belajar dari apa yang disampaikan oleh Agustinus ketika dia mendalami soal dirinya dalam masa-masa Advent. Kita perlu belajar dari Agustinus. Ketika kita menjalani masa-masa Advent, ia mengatakan kita harus menyadari bahwa kita seolah-olah seperti orang yang sedang tenggelam. Kita meronta-ronta. Tangan kita menggapai. Kita berusaha mengangkat kepala kita dari dalam air. Untuk apa? Untuk mencari udara. Untuk bisa bernapas. Sebab kita tahu itulah satu-satunya cara untuk bisa bertahan. Untuk hidup. Itu dikatakan Agustinus. Semestinya lah orang Kristen itu mencari Tuhan seperti orang tenggelam mencari udara. Lumobima di tengah-tengah situasi Advent nuaingon. Naing songoni parngoluat taham kadongan. Songod dia sihol ni rohani hadirion ni sadahalak na naing mauk dohonotta. Saya berusaha do iba na mangalului asabuin niyan dapok ni ba na udaray. Songoni mahita. Tangiang ni Apostol Paulus on sahat matuhita di bagason obason. Tangiang ni Apostol Paulus on sahat matutunga-tunga ni huriatta. Buha marhaba dia dohita di julu ni dibata. Buha polit do hapor siaw tanang pe rongom hapor suhon songon namasa di huria Tesalonik. Na jelas dang macohot hapor siyaw nasida. Mereka tidak pernah meninggalkan Tuhan Yesus. Keadaan apapun, tantangan apapun, situasi apapun yang mereka hadapi, mereka tidak pernah meninggalkan Tuhan Yesus. Di paingo dohita hamua kadungan hapor siyaun na tugu dakolad di hata. Hapor siyaun na tugu dakolad di roha. Hapor siyaun na tugu dakolan di parbinotuan. Alay dohok do tarida siyan ngulu si ganupari. Dia may. Didok ngulu tau ni kon ngulu na masih haholongan. Begitu bersyukurnya Paulus tentang kasih yang ada di tengah-tengah jemaat Tesalonika. Waduh hita. Masih hahulungat dupe dohonun parhala doho ruas. Masih hahulungat dupe parhala na doho ruasna. Masih hahulungat dope ruas sama ruas. Masih hahulungat dope parhalado sama parhalado. Imarana gawe perunungan di hita. Dang boy holanao mga lusyon. Molo tarajumu do masih hahulungat dope ruas sama parhalado. Ruas sama ruas parhalado sama parhalado. Dang boy holanao mga lusyon. Ikon hita do mga lusi manang bohape alusta di boto debatado natikos manang nasotikos alustay. Ni minggu apen parjoloon di johon tu hita asim asa masih hahulungan mahita. Tabadaw makahosom. Tabadaw mapangiburuon.
Tapadau ma parbada-badaun. Sunguni dohonot tatapadau manamasi paututuan. Mulumiyad dope pangalaho sungon nataguari nakin dihita dang marhaba dia dobe hita di juluni di mata. Dang marhaba dia dobe hita dang tutu hita namarat pen mulumiyad dope pangalaho na sungoni. Dicantiki para siad dope di pasahat Tuhan iti hita molo tungadong alotta mardami mahita. Asa tarida parbueni holongi. Marsual dia kana suapa larikot situ tu boy doi laho patubuhon nak persalisian dohonot tadi bagasono bason haramunun di tengah-tengah ni huriai. Mulu pola marsual dia kana sorikot. Maralo doi tuminggut ta sadarion. Di nama nomu haroron itu hani di bagasan habadiaun. Taingot mahamu kamang kainang dang tarulahun hita marhabadiaun anggosian hadiriota alai tarulahun hita do molo mangasahon pangurupion ni debata alani tapestahon mak mingguat pen perjuluun tatomu mak haroroni Tuhan Yesus marhiti habadiaun ima tapa tudu maha porsiaut tanatugu lau songoni tapa tuba maholong nirohana pulin dia kapar sauratta siganupari ruas sama ruas parhalado sama parhalado songoni ruas dohot parhalado. Demikian juga buat teman-teman kami yang akan menerima pentahbisan penatua. Ada sebuah syair lagu yang tidak asing lagi bagi kita, yang mungkin selalu kita nyanyikan, selalu kita katakan hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang diberikan Tuhan. Dan sekaligus juga dalam syair itu mengatakan hidup ini harus menjadi berkat. Hidup ini harus menjadi berkat. Artinya bahwa hidup kita semua adalah hidup dalam panggilan Allah. Hidup kita ini adalah dalam panggilan Allah. Demikian juga teman kami bertiga dan keluarga. Hidup ini kalaupun nanti dijakun untuk menerima pendahbisan penatua, bahwa hidup kita ini semuanya adalah merupakan panggilan Allah. Bukan soal berapa lama kita hidup, tetapi bagaimana selama hidup kita ini memberi arti dan menjadi berkat. Bukan soal apa jabatan kita, tetapi seberapa kesungguhan kita dan kesetiaan kita untuk melakukan yang terbaik melalui jabatan kita. Jadi hidup bukan sekedar mendapatkan hak dan menjalankan kewajiban, tetapi hidup adalah untuk memenuhi panggilan pelayanan kita. Kita diingatkan melalui firman Tuhan pada saat ini, melayani bukan untuk mencari berkat, tetapi melayani untuk menjadi berkat. Melayani itu bukan untuk mencari berkat, tetapi menjadi berkat. Melayani itu bukan supaya dilihat orang, tetapi supaya orang melihat Kristus dari pelayanan kita. Ketika kita melayani bukan supaya dilihat orang,
Tetapi melalui perbuatan kita, pelayanan kita, orang melihat Kristus. Melayani bukan sebuah kewajiban, tetapi panggilan. Firman Tuhan mau menyampaikan bagaimana Paulus itu selalu bersuka cita ketika jemaat yang dia layani, yang dia sentuh, selalu di dalam iman kepercayaannya, karena kesungguhannya. Layanilah Tuhan selagi masih ada waktu. Penuhilah panggilan pelayananmu. Kiranya Tuhan Yesus memberkati Amang Inang dan keluarga yang akan menjangkun Asituaun di tengah-tengah huriat tadi bagasan Minggu Sadarion. Amin martangi yang mahita. Mauliate maruhanami di huwali jahuba di bata amanami para siruha dan jala pardinggan basa. Engkau Tuhan mengingatkan kami melalui firman-Mu, melalui minggu-minggu Advent, untuk menyambut Tuhan di dalam kekudusan. Melalui iman yang teguh dan kasih yang dari Bapa. Kami mau berdoa buat seluruh jemaat-Mu, dari balita sampai lansia dimanapun pada saat ini. Dalam perjalanan hidup mereka, Tuhan campur tangan. Dalam setiap usaha-usaha dan pemikiran-pemikiran Tuhan yang campur tangan. Laus marhite minggon hutangnya ko kami ma dongan nami. Naing majalo tohonan hasituaon di tengah-tengah ni huriami. Amanami jagar pengundian si regar. Sunguni dohot amanami Julpitri pakpahan. Sunguni dohot dinang nami muara lista boru sirait. Rap dohot keluarga moluape tohonan hasituaoni. Di tengah-tengah ni hadirion nasida alani pajuon mudui. Asahubas nasida. Lahum akubasi akaulaun na pinasahatmu di tengah-tengah ni huriam. Dangadong gugudot kemampuan nami Tuhan. Moloso pinarguguanmu. Di bagasan panidangion ni amanami doot inanami. Di tengah-tengah ni huriami. Lausongonima dia ka program ni huriam tujuluan niarion. Sai pasu-pasu ma Tuhan, lausongonima nang di ruas nai baru, nang dititikon di tengah-tengah ni huriam di bagasono bason, dongan nami tersayang boru situmorang, bain ma hadirionna gabe huria na mangulu na marpadidangion di tengah-tengah ni huriamon. Ubuan hamia kadongan nami namar sahid di bagasono bason, na sebahagian nunga di bagasana ke pemulihan di tengah-tengah ni bagas nasi dabi ima inang eli semajuntak boru hutapea inang pipi tambunan boru pangaribuan amang bisi matupang asiruham Tuhan sailam tabai ma hahi pason dohot gogo namar dapot di hadirion ni inanami dohot amanami molope di bagasan pemulihan di bagasan bason. Langsungoni inanami inang marsita buru siahan buru siregar natakas Tuhan dirawat dope di rumah sakit persahabatan di bagasan bason. Tuhodo pasaton nami inanami i lampasu-pasu Tuhan asa tumibu mulak musena sida sehat kembali rap dohot keluarga. Sungoni maruas ni huriam. Namarulang tahun di bagasan minggu-mingguon. Torop nadi nasida 10 pitu halak. Sian hodo di jalon nasida gajang ni umuri. Dohot hahi pasoni. Pargugui manasida. Buhali manasida. Di bagasan hapor siyaon natugu dohot olong ni roha nasian o. Lamadalani akari nyungulu na pinasahat mudope. Mariti Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Dapat sada maruhat tamarid di mahita. Sian nomor 530 sia ayat sada
dohot udutna laos mardalan ma piliatta parjulu satuna paupatum. Sahat mahita tunamajakon situa tapa sadama rohata maredehita sian nomor 227 ayat 1 ayat 4 las 75 amanami nanami keluarga las songoni manang dongan parhalado tapa aduk mah nasida 75 maredde mahita. Amen.
ale akadongan nasa huriaon dida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapil diti bain situa di tonga-tongata naing pangiduan na sida mapasu-pasu sian tuhatai asa margogo na sida mangulahon ulaon na sida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na parjolo pangula ni huria do na sida mamata-matahon dongan akan pinasahat tu nasida dohot mangaramuti parangin nasida molo diboto nasida na hurang ture parangin ni manangise ikon picangon nasidai manang pabuon nasida tu guru dohot tu padita asa dipature na paduahon madas-das dongatta tu parmingguon dohot manakasi alana ubain na soro na patuluhon madas-das anak boru sikola asau dobro paupaton manikira kana marsahid jala paturehon nariko tunasida dohot nasa na tarpatu pasa alai narumikot pasingoton hatani debata tunasida dohot tumangyakosa palimahon mangapulia kana marsak paturehon akan adangol dohot na pugus paunot pun mangapuliak ka si pelebegu akka parugamo nasing dohot akka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata onpe hamu nahina holongan naing takas botoon nami burujun rohamuna mangarodoti ulaun hasituauni dibaheni alusi hamu mana husukunon tuhamu na parjolo naolo dohamu mamarangihon parangin atama dijolo ni debata doho dijolo ni jolma na paduahon naolo dohamu majalo ulaun hasituaun songon nahu pajojorodeng tuhamu patoluhon naolo dohamu mangaradoti sude sian nasaroha do sian nasagugumuna hobbartu hatani debata molo sadaro hamuna mangoloi jala marpadaton sude nai dijolo ni debata dohot dijolo ni dongat taun dok hamuma olu atong masih jalangan mahita pabua hot ni padan munai jala pabua naolo dohamu mangula ulaun ni debata rap dohot hami sadi parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi perbadia maka purjuhon siulau muna na pinasahakna tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriana amin atong masih jalangan mahita pabua hot ni padan munai jala pabua naolo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot hami saya diparrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di perbadia maka purjuhon siulaun muna na pinasahat na Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriana amin atong masih jalangan mahita pabuan hot ni padan muna jala pabua naolo hamu mangula-ulau ni debata rap dohot hami sa diparrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di perbadia maka purjuhon si ulau muna na pinasa na Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriana amin
Surat Penahbisan Penatua nomor 01/01.5 garing D angka Romawi 8 garing R19 garing H1 garis penghubung 1 garing 11 garing 2021 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Pondok Bambu Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Muara Lista Sirait, tempat tanggal lahir Pematang Siantar 18 Agustus 1970, alamat Jalan Poncol Raya nomor 9 RT 06 RW 07 Pondok Bambu, telah ditahbiskan menjadi penatua HKBP pada hari Minggu tanggal 28 November 2021 di Gereja HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, lingkungan Sektor 3 Wik 11. Nas tertulis dalam Kolose pasal 3 ayat 23 sampai dengan ayat 24. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuhan dan kamu hambanya. Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban, Sarjana Teologi. Surat Penahbisan Penatua nomor 02/01.5 garing D angka Romawi 8 R19 garing H1 garis penghubung 1 garing angka Romawi 11 2021 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Pondok Bambu Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan bahwa nama Sintua Jagar Pangondian Siregar, tempat tanggal lahir Medan 6 Juni 1973, alamat Jalan Haji Bakri nomor 73C RT 03 RW 04 Pondok Bambu, telah ditahbiskan menjadi penatua di HKBP pada hari Minggu tanggal 28 November 2021 di Gereja HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu, lingkungan Sektor 4 Wik 13. Nas penahbisan 1 Korintus pasal 15 ayat 58. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu
bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jeripayahmu tidak sia-sia. Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban, Sarjana Teologi. Surat Penahbisan Penatua nomor 03/01.5/D angka Romawi 8/R19/H penghubung 1 angka Romawi 11/2021 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Pondok Bambu, Distrik 8 DKI Jakarta, menerangkan bahwa nama Sintua Julfitri Pakpahan, tempat tanggal lahir Tanjung Balai 31 Juli 1987, alamat Jalan Langgar Raya nomor 11 Pondok Bambu, telah ditahbiskan menjadi penatua HKBP pada hari Minggu 28 November 2021 di Gereja HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, lingkungan Sektor 3 WIK 12. Nas penahbisan 1 Timoteus pasal 1 ayat 12. Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus Tuhan kita, karena Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban, Sarjana Teologi. Hamuak kadongan na di huriaun, jakon hamuma nasida di bagasan dame, sudema hitaon margogo tumangyakon nasida, asamat jadi ulaun nasidai, uhut makorhon hasangapon ni tuhatta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mauliate marohanami tuho, alania sini roham diakka dongan namion, sai tabay maturohana sida akka si lehon-lehon nito di porbadia. Asalam marroha jala margogo nasida mangaradoti tohonan nasahat tu nasida. Asi maroham doho di sude ruas ni huriaun. Asalam hot hapor seyaun nasidabe. Jalalam ture parangan nasida mangihut tonho. Sungguli marohanami asa masih haholongan. Unang adong si picangon dihami. Asalam rarat harajaunmu. Jalamar mulia goarmu na badiyai. Amin. Ku
hata mewakili ruas nehuriata amang doktorandus dumanggar hutahuruk MSI. Shalom. Shalom. Nau pasang api-api amang pendeta Silaban do inang. Nau persawang api hami amang pendeta P Pandiangan do inang. Nau persawang api hami sude parhalaruni huriata HKBP Resort Pondok Bambuon. Saksoni nau persawang api hami sude aka seksi musik media na tong mangaraduti acara perminggota satu tikion. Terlumawi di hamuna amanami na pasangapi hangi amanami inanami dohot sude anakon nami na posubulung nadong di riata. Jala terlumum sedepe tu na pasangapi hami amang situa JP Sregar amang situa J Pakpahan do inang situa buru serait do keluarga. Perjuluma tadok mau lihat gurang tutu hatta dengan bahasa. Natok tong mangaramoti hita satu tikion jala hipas do hita saluhuna. Jala bui tabad tadaratun manang taihuti dalan pakubasion di calon situa nagabe situa di pentambisan nasida di Bagasa Tikion. Ra perjulu majo mangsatabiau di hamuna amanami inanami molo tupe au dipangido huriata lau madokokata mewakili ruas. Suaksoni di hamuna amanami inanami na sedang mengikuti live streaming di Inganan Nabi. Dang nalana pistarhu alaina pangido huria badak terjua. Jadi roh aku ape na hudokonan non nak sahata mahita disi jala hata naulima nat tapasahat tu amang do inang situan baru. Perjulum se hudok se madok selamat autu situa J Pakpahan don amang situa JP Sregar do inang bursirahit na ngajalo pentabisan situa di huriata di Bagasa Tikion. Hamu amang do tamu inang mulutupe di bangido huriau madok hata sona sebetulnya sona terganggu ro pikir aku. Bahasa enak. Alana ya mulu au sendiri ipilih raga be situa mungkin dang manolak tangi alai so nandok ni hatai do hurwa gudang na terju alai dak saya sudah na terpilih jadi tung mau lihat situ dulu kon nami tu amang J Pakpahan do amang JP Sregar do inang bursrait na mangalir dirina mengikuti pelatihan manang training selama 2 tahun asa gabi perhubas ni huriata. Mulu taida memang di Tikion tung gudang do tantangan di kehidupan masyarakat terlumui di rosta sendiri. Bahasa udok songoni perjolo perkembangan zaman begitu tinggi sehingga banyak gereja-gereja yang sekarang sangat mengikuti pertumbuhan masa kini sehingga mengarahkan aka yana kota bahkan do na tua-tua huda gabe mengarah tu gereja-gereja di luar di gereja ta. Napa dua homse sona taboto ngampir 2 tahun kita mengalami pandemi Covid-19. Otong do tantangan di hita seluna. Tugas ni sada situ anak ngai pasat
salah satu di antara pitu yang pesat ni amang padita nak kiningan, iko bertanggung jawab kita di ruasta. Pertanggungjawaban di ruas tahun, bui dohon, dan holan na bertanggung jawab hanya dalam lisan, tetapi harus ikut di dalam prakteknya. Buah kita menunggu-nunggu akar wasta, unang gabe ditinggal kita. Buah kita mengarahkan unang gabe nasida manibil sian huriata. Mulu payuti nakingan di tolu hata na pinasaha ni padita tu tolu situ nakingan anggo sona sadiri hulangku maju di bagasa tolu pakatayon. Perjulu asa bertanggung jawab. Tanggung jawab pun memang berat do. Boleh kita bertanggung jawab mengarahkan ruasi itu soalnya ni kalau mohon ni huriata. Jalan itu kan nakian tugas nasing musai dak pula ruas mulu boy itu aka di luar ni huriata, di luar di agama ta. Buah kita asa boy ta arhon. Paling tidak tetap di jalan yang benar. Napa dua hon nakian selain bertanggung jawab, mulu simpul hon asa boy kita bersemangat, semangat mengida perkembangan sedakiani dan gabe pudar tanggung jawab tetakin semangat tetakian, alai tetap kita bersemangat bagaimana menghadapi permasalahan-permasalahan yang sekarang dan mencarikan solusi supaya jangan sampai membawa huriata gabe manibil sian nasing, sian nandokon itu hatta. Napa tuluan pra buima pasat dokonoku songon hapurusan. Alana disude tantangan narung nantang si hadapat ta. Disude perkembangan dunia na naik si dalanan na naik terjadi. Dan adong na boy mang na si dokonota anggo sotok-tok kita marhaburusat tutu hata. Jadi dokonon dok raku hata nauli hata narenggan na pinasa ni amak padita nakingan di tangyang na di hatana mata tiup gomos asa boy hita madalaton tugas pakobasion di huriata. Alana song nandok nakingan situa bukanlah merupakan jabatan karir, alai situa adalah song jabatan pelayanan tu huria. Di hamuna manami inanami songon manipulhon aka hatana ulina hatana dengkan dokon ku masada upasa mermutik tabu-tabu madepakon matanyari. Sehok mahamu dia kapasu-pasu lau mengula pelayanan muna siap hari. Jadi songo kata itu hatan dan mendukung pangula muna di bagasa tikion. Silop 1 Timotius 5 ayat 17 silopi do jujuron hasangapon ni situa. Naburju mangula hasituaon gumodang ma tuaka na mangulahon hata dohot poda. Tajakon ma amanami inanami tajakon ma situa na baru gabe pangula ni huriata di HKBP Resort Pon Bambon. Jadi tabuan malah nasida di tangyakta asa anggiat tutu margogo nasida, asa anggiat tutu marsemangat nasida, asa anggiat tutu di leon hai pason di nasida di nalaho mangulahon ulahon pelayanan di HKBP Resort Pon Bambon. Saranai dokonku songon hata penutup sianau ulos ni lagu boti gudang rabu-rabuna. Tungotik peharaki saya gudang ma pinasuna. Horas melihat imasong hata huasisian au mewakili ruas. Butima. Taudu Tima Muse mewakili sian situa mang situa Insinyur Hasin Ambila.
Salam. Napi narsangapan jalana hina holongan amang pandita R. Silaban dot inang, amang pandita P. Pandiangan dot inang, amang dot inang swangsongoni nang napo sepulung nah hadir di ingananon. Puji-pujian dot mulai tema tapasahat di tuhata ala asi dohot tolong ni rohana di papungu hita di bagas ni joro ni huriata lau memuji pasangapon guar ni tuhata jala membege hatana na badiai sadarion songon naung tasaksihon di paujak huriata do tolu halak gabe situa naim baru. Naparjolo selamat ma dihamu. Amang situa jagar pangundian siregar. Amang Julfitri pakpahan dot inang situa muara lista boru sirait. Nunga di paujak kamu gabe situa ni huriata. Tangyang nami. Saya di pasu-pasu tuhata mahamu. Di lehon gugu, bisuk, hai pason daging nang tondi, asaboi di ulahamu tohonan muna. Napa duahon, selamat bergabung mahamu di parhaladoni huriata. Asarap mangulah hita, di sude akat tugas dot tanggung jawab napi nasat ni Tuhan tuhita. Anggiat, sudia kana lua tangan dot pikirata gabe puji-pujian dot hasangapon di tuhata lasni rohama di hita nang keluarga talumumima di ruas ni huriata satoktong marsangap guar ni tuhata di sude akan nelat tangan dot pikirata na patuluhon songonat ni jamita saderion imam pasatami sian sada Tesalonika 3 ayat 12 saatro di ayat 13a. Alai digohi jaladi lam ditambai Tuhani maha holongan ni rohamuna sama hamu nang tu saluhut. Songon holong ni rohanami di hamu. Laho patuguhon rohamuna gabe so hasurahan marhabadion di joloni debata amata. Imana boy pasatami salenai selamat jala horasma. Pasada maruhata marede mahita laus jongjong mahita salhutna. Yakun mapiliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanamin na di banua gijang hodo haruan ni saluhut. Silehon-lehon nadinggan dohona saulibasa na maliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutus di julum.
pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasea kami pilihanon, pati bulhon harajaunmu, di tonga-tongani huriam doho di portibion, buhai maruhanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami maduk mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami rodi saliling nililing na mauliate marohanami tuho. Ala diramuti ho hami di bagasan tahun parhuriaun naung salpui. Asini rohamdo na pasahat hon hami tu bagasan tahun naib baruon. Wida hami di bagasan nasa tauni denggan ni basam buas doho mangalehon barita naulu tu hami. Asamardame jalamar hasonangan rohanami. Di tabay hodo bilangan ni akana pursea, akana burju mangului hatam. Di pargugoy hodo akana pursea doho naposom, akana mamaritahon habal gaunmu, di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan dosude, denggan ni basam nasa tauni, sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan sahat rodi sadarion, di baheni, hupuji hami maguarmu, jala hupasangap hami maho, sai gonggomi, jala pasu-pasu ma nang huriam, tabay maganuk ari torop niya kana porsia, namar holong ni roha diho, sai pararat maharajaunmu di tano batahon, doho di sadok pulon, sai ramuti huriam, asa unang saut tahi ni parjahat, na mga bati hararat ni harajaunmu, sayunang loas huriami disusai, digaori manang diliyai, ramoti maka na pininlutmu, pay masahat tuhang uluan, say ramoti masudina posom, na mamaritahon barita nauli, say jo maka si pilibegu doho parugamu nasing, asa doho nasida pasangapon guarmu, say ramoti jala parbadiay mahuriam, sahat rodi, haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Amin alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say rumah harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tu todim.
rombongan nami, dua keluarga, mungkin juga jemaat yang baru di sini. Atas. Jemaat dan keluarga, yang menginap. Inang, depan. Sini. Sini nak. Mau lihat tema di Tuhata, kami nama kubasi, lihat di Minggu Sadarion, dot nasugut, pasauton nami ma tutungatungata, dia manami dot ini nami na di bagas jor songonima, nama dot ibadah live streaming di bagas onopason, Shalom, selamat Minggu Advent dihita saluna, horas, apa sahab ma, selamat tudungata, nang majalah Tuhan songoni ruas naib baru, alai salam COVID mak, salam COVID mak. Ya. Ya. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini terus jadi berkat. Siap-siap Parhalado berfoto bersama. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hendak jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Ya, datang dari dua. Datang dari dua. Datang dari dua. Ya, datang dari dua. Tepul ikut kau ke sini. Amang topul ikutlah. Iya. Atas mana? Sido ya. Oh, dia pakai. Digincang. Iya. Ya. Di mana? Berani ya? Udah berani dia sekarang. Berani. Iya. Samang.
Yang bagus samangnya ini masuk RCTI. Geser aja kameranya nggak apa-apa. Ya masuk RCTI dia ini. Kameranya ambil aja. Ya, ambilkan aja kameranya. Sip, mantap. Iya. Udah pegang di situ aja. Kali ini sekali lepas masker. Oh. Ya. Oh iya. Jangan nggak dipoto hula-hulanya. Iya, Mang. Biar buka masker sekali lah. Oke. Biar nampak mukanya siapa. 3 kali ya. Tapi lupa cukur tadi. Ya, Mang. Ya, buka masker sekali. Tunggu. Cara bebas. Ada lagi kameranya. Bebas. Ya. Nah, oke. Sintua baru aja dengan pendeta, sintua yang baru, khusus pendeta dan keluarga. Sama inang pendeta juga. Di mana di Cinta Damai? Di mana? Ayo sini. Oh, dekat rumah Pak Gultom. Enggak. Marfoto Situa Baru dengan Amang Pendeta. Iya. Oh iya. Ya. Enggak ini. Apalah mau matiin ini dulu. Sama. Situa Baru dengan Amang Pendeta dan keluarga. Posisi nih. Sama kakak iso. Wah, Iso. ini Iso ya. kakaknya. Iso putih. Oleh sama Bang. Saya bilang, iya dok. Oh, lo. Oh. Aduh, idang bungin nang bawin naroha itu. Iya. Ya. Buka aja langsung apanya maskernya, dibuka aja langsung. Ya. Dibuka aja, nggak usah pakai. Oke. Masuk apa ini? Udah, Mang. Oke. Udah. Bergayalah sekali. Bergaya sekali lah. Selamat hari Minggu. Oke. Iya. Ya masing-masing lah. Masing-masing satu keluarga. Oh iya, satu keluarga gitu. Yuk. Tes. Hah? Oh dia dong. Oh. Hah? Itu? Maksudnya? Dia, saudara? Iya. Ya. Kalau boleh Amang dipakai aja apanya itu, dipegang apanya, agendanya. Sama bibilnya. Agenda sama bibilnya itu dipegang lah. Ini udah.